Koj ua lag ua luam, poob pes tsawg zag, poob tag rov qab ua, poob tag rov qab ua. Thaum kuv has txug li nuav tes cov xib fwb tom peb puab txhaj tas, xib fwb Txawj Teev, kuv xav tas ntshai koj tau qha peb cov nam xib fwb hab, rua qhov peb cov quas puj tsi txhawb peb. Peb tas yug npua los nwg tas khwv khwv, yug no koj txhob moog na. Kuv moog qha rooj txiv tsev, muaj ib tug txiv tsev tas, dab laug, nwg yuav peb cov muam maj maj, dab laug, has koj tug muam, koj tug muam has tas yog kuv yuav tuaj kawm no tes kom kuv caab kuv tug txiv phawj twv tuaj khi tom nraud zoov no. Mej cov hu no ib txha quas puj yeej tsi txhawb hab os. Thov txim kuv tsi tau has phem cov quas puj na, tab sis muaj cov quas puj tsi txhawb. Koj has qhov los quas puj nis yuav tau noj, nis yuav tau laiv os, tau noj li no xwb. Mej ib txha tsi theej koob mas vim tej nyuag no hab xwb mas yog, yug ua ua yug qaug zug. Peb muaj ib tug muam Moob Vaaj nws hu xu tooj rau kuv, nws tas, xib fwb, kuv qaug zug. Kuv tas qaug zug li cas? Es thaum ub kuv txhawb txhawb nws na. Kuv tas nws leej twg? Kuv tus yawg mas. Thaum ntej kuv txhawb txhawb nws na, mas nws tsi sib zug. Tab nws no mas nws rov qab sib sib zug, kuv tsi xaav txhawb hab lawm. Txhob li hov mas me ntxhais, nws yog peb tus ntxhais, kuv txhob li hov mas. Thaum ub koj txhawb txhawb nws, nws tsi sib zug, tsuas qhov tsi tau txug sij hawm. Hnub nuav yog nws sib zug koj tau txhawb nws. Koj yuav tsum xaav yaam luj luj xwb. Koj pum puab lub tsev zoo zoo lawm koj xaav has tas, 5 xyoo hab kuv muaj lub tsev. Koj pum puab tej tsheb zoo zoo lawm koj tas, o, kwv tij koj lub tsheb zoo kawg yog, o, kuv nrug koj zoo sab. Koj nam na, sib zug kom lub tsheb koj yog wb leej. Tab sis mas peb tsi zoo li hov na, peb cov txiv neej Moob txuj kev xaav mas peb pum kag puab lub tsheb xwb mas peb, mej tej tsheb no zoo thiab, ntshai cov tuab neeg zoo li peb cov no ces ntshai tsi muaj hnub yuav tau tej lub ko li lawm.